Ang baretang ini hatod sa Indokan. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Mientras tanto, posibleng matraso ang pagpapailaw ng Christmas tree pati na mga kahoy sa kapalibutan ng Piñaranda Park para sa panahon ng Pasko na ilalansar kang gobyerno provincial Canalbay. Inis rason na matitika po sa panahon ang pagkutay ka mga ilaw kung kaya na inikayang gibuon sa Disyembre 1. Sinabi ni PYDO Chief Roderick Mendoza na susugsinibong pagtiripon ang pagpapailaw sa parke posibleng mangyari sa Disyembre 16 sagod sa Enero kan masunod na taon. Sa ibang lalado, renibong bombilya binakal kang gobyerno provinsyal para maging maliwanag ang parke. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Ginebra, San Miguel. Sulit hanggang sa huling patak. Nadakop na ang mga miyembro o kaya nadakop na ang miyembro kan notoryosong Gutierrez Drug Group kan nagkaigwa ng entrapment operation sa mga pulis sa Binsones, Camarines Norte. Sinabi ni Lieutenant Colonel Malu Calabakib na kapagdaram kang PRO 5 sa Campus Simeonola na nadakop na midbida na si John Louis Pabico na nasa listahan kan high value individual. Nakuha sa iyan 50 gramos ng shabu na nagkakatidad ng 340,000 pesos. Ang suspitsado nasa kustudya ng unyan kan polisya mantang siya kakasuhan ng pagsuway sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang baretang ini hatod sa Indokan. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Mga tugan yung primerong party kang bareta alas 12 bareta sa lado lokal. Ang bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa sinibapa, makalis lang gani. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Plemix! Basta Lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Plemix! Basta Lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Antabayanan kada Miyerkules, alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta kan Department of Tourism Regional Office Number 5. Hosted by Romel Natanawan kan DOT5 as in News Manager Mardela kan DZGB. Turismo Bicolandia. Aramon ta. Programang matukar kan mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabicolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo, siring manan paghiras nin mga eksperyensya na magsisirbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, aramon ta, alas 11 sagkod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita! Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Sabang kapadagos kang Bareta, alas 12 naman kita sa Bareta sa Lado Nasyonal. Sinabi kan Department of Budget and Management ng nakaipuha na maggaigwa ng legislasyon para umintuhan ang minimum wage ka mga empleyados kan gobyerno. Sendang sinabi na kan maisumitir ang House Bill o Senate Bill, ang DBM mataon nin komento, rekomendasyon asin input sa siring na bagay. Nanutaran na sa 2023 ang DBM ma-implementar nin final crunch na magkaigo ng salary adjustment schedules para sa mga empleyados kang gobyerno sa lindong kan Republic Act 11466 o Salary Standardization Law. Ito ang nagpamaninda na mga empleyados kang gobyerno magkaigo ng salary adjustment sa masunod na taon. May nakatagamang aumento sa sweldo ang mga empleyado sa public sector. Sinabi ni Budget Secretary Amena Pangandaman na ini ang nakapalaman sa Republic Act 11466 na nagsasabi na sagod sa 2023 ipapautob ang Salary Standardization Law. Ang gustong sabihon na may salary adjustment sagod sa masunod na taon. Sayang ipinaliwanag na gusto nindang sabihon na ang aumento sa sweldo para sa mga empleyados kang gobyerno ipapautob sa paagi ng legislative measure. Sa ibong lalado, ang DBM mapaluwas man ng executive decisions para sa gratuity pay sa mga job order as in contract of service workers. Ang naglalangkaw na bilang ka mga Pinoy na pwedeng magtrabaho, pwedeng magpakusog sa ekonomiya ka nasyon. Sinabi kan Philippine Statistics Authority o PSA na sa 2020 Census of Population, ang housing nagkapahiling na nasa 69.4 milyon kan total population kan 2020 na nasa 15 hasta 64 anyos ang nasa working age bracket. Sinabi kang Commission on Population Development na ang dakulang parte kini minataon ng oportunidad na mapangat ang socio-economic conditions ka nasyon. Sinabi ni PAPCOM Officer in Charge, Executive Director Lolito Tacardon na demographic opportunity pwedeng maging liabe tanganing makamtan ka nasyon ang masalangkaw na socio-economic objectives. Sayang tinawanin doon na pambira ini as hindi pwedeng palampason. Ika-15 sa 63 na nasyon ang Pilipinas sa aspeto kan income inequality. Sa World Bank Report, ang 1% kan Philippine earners nakuha ang 17% sa total national income, mantang 14% kan income ang pigiras ka na sa ibabang 50%. Sa indang sinabi na sa income coefficient kan 42.3% kan 2018, ang Pilipinas nasa ika-15 sa 63 na mga nasyones kung saan ang datos hali sa income inequality. Pigkonektar kan World Bank ang inequality o sa unequal opportunities, habang access sa tertiary education sa mga low-income households, inequality sa college education as in social norms kung kaya ang gabat kang problema sa pag-asikaso sa mga aki nagkaatang sa mga kababaihan. Sa ibang nasyon, duman sa Paris sa France,
Ang summer heat wave sa France, Germany, Spain as in Britain nagresulta sa sobra sa 20,000 katawong nagadan. Ang temperatura uminabot ng 40 degrees o 40 degrees Celsius o masalangkaw pa digdi sa Paris as in London kan 2022, mantang ang mga climate scientist hali sa World Weather Attribution Group nakadiskubre na ang halangkaw na temperatura posibleng imposible kung dainin climate change. Ang heat wave kan 2003 nagkausa ng sobra sa 60,000 katawong nagadan sa Europa kung sa kadaklan kini sa France asin kadakol sa mga nasyon na nag-implementar ng mga lakdang siring sa early warning system. Sa lado ng Karawati Spool, mapipirita na magtukaw na sana sa natatadang aldaw kan PBA Commissioner's Cup si Jason Castro kan talk and text tropang giga. Ini sa rason na nalapo ang sa iyang bool sa kawat kontra sa Barangay Ginebra Gin Kings asin day naman nagkawat kontra sa Bay Area Dragons. Inako ni Coach Chot Reyes na day siya nagtutubod na kaya pang magkawat ni Castro. Sayang ipinaliwanag na parehong sitwasyon ang sinapar ni Castro asin ng Best of 7 All-Filipino Cup Finals kontra sa San Miguel Beermen. Sa tuyang bareta sa siyensya asin teknolohiya, may solvent na nadiskubre ang mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa Kidaban na nakakatanggal sa oil matapos ang mapandistrosong spills sa pagkaula kini sa kadagatan na masalbar sa mga wildlife sa siguradong kagadanon. Sinabi ka mga eksperto na epesyente ining pantanggal sa oil asin banayad sa kulit, epektibo talaga asin eco-friendly. 85 to 90% kan oil ang natatanggal sa balukag ka mga marine mammals. Water soluble ini sa natalagang marhay sa planeta. Istorya na iiba. Sa saktong espesyal na istorya sarong beauty vlogger sa Japan ang nakaresebe ni negatibong komento gikan sa mga netizens matapos na pirito ng sa iyang 9 anyos na aki na magpa-cosmetic surgery. Sa Japan, pigtutugutan po na magpairarom sa plastic surgery ang mga minor de edad in kaso may consent ang mga magurang o legal guardian kay ni. Siguro sa report kan sarong online magazine, nagkapira sa mga magurang sa Japan ang piging ganyar pansin ng mga aki na magparitoke tanganing magayon ang pandok kay ni. Sa pagipag-uron ka magazine sa YouTube beauty vlogger na si Rachi, inago kay ni na pinirit niya ang sa iyang 9 anyos na aki na magpa blepharoplasty operation o double eyelid surgery. Tanganing maging bilog ang singkit na mata. Kanina po si Rachi kung nga tapigidali niya ang pagparitoke sa iyang aki. Sa iling niya, ang magkaigwa inin advantage sa iyang aki na si Michi dahil kung aki pa sana magayo na ini sa pagi kang plastic surgery, mas lalong magayo na ni pagdakula. Sigong kay Rachi, 18 anyos siya, kanenot niyang magparitoke. Asin sa pagtubod niya, mas magiging magayon ang dalagan ka sa iyang buhay. Asin karir kung atab siyang nagpairahay kan sa iyang pandok. Gaminasto si Rachi ng 400,000 na yen para sa blepharoplasty surgery kan sa iyang aki na nagdura ng 20 minutos. Naging matrayumpan surgery asin matapos na nagapirang simana, nagpila na mga lugad sa mata ni Michi. Sigun sa aki, wala man siya ni nanutaran na pagbabago sa buhay niya matapos na retoke sa iyang mata. Matapos ma-feature sa magazine ang interview sa ina, nakaresibin ng kritisismo at negatibong komento kung kaya dakulta mga netizens na naging ganyar sa mga otoridad sa Japan na ipagbawal ang plastic surgery sa mga minor de edad lalo na kung bako man ini sarong emergency medical situation. Flashback. Nobyembre 25 kan taon 1910 o 1910 kan mapublikar ang La Democracia sarong dyaryo kan Federal Party basado naman sa Royal Decrees 1751 na nagpapailing kan mga pangyayari kan pananakop ka mga praile. Ang kopya kay ni an inimprenta ni Hugo Salazar sarong pharmacist prominenteng miyembro kan Federal Party poon kan 1901 to 1904 as in 1903 sa 1904 kan siya magtukaw bilang gobernadora kan Surigao Province. Ang mga artikulo sa iyang sinurat na nakatago sa pen name o alias na ambut saro sa mga nakapalamaan sa mga dyaryo ang artikulong nagsasabi na nasakop na ka mga
Kastila ang mga banwaan kan Tagig, Hagonoy, Paranaque, Bacoor, Cavite, El Viejo, asin iba pang lugar. Kalkalan sa mga kataraning na lugar, igwanin pag-alsasin revolusyon, dalan sa tanganing padusahan ang naka-istardigdi. Sinabi ni Salazar nakadakol ng mga insidente nin pang-abuso kasabay ang pagbayular sa mga diretso pantawo ang ginibo ka mga Kastila dalan sa wala toong revolusyon kan mga Pilipino. Mga tugay po ang kabilugan kastoryang alas 12 mga bareta at tinipon ang sikinalap sa DCGB News Base. Sa pangalan nga nagsurat ka mga bareta, News Director Edwin Piralda, sharing man si Angel Mustasa, si Francia May Bora sa News Base. Lado teknikal kasabay niya to June na pulis sa DCGB Social Media Department kasabay ta aso yung IT Richard Astor. Ako man po sa inyong naging tagapagbareta Mardilad dayong iba. Thank you for keeping me company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan